Bara o'n i'n gweud yn ni'n mynd i ddechrau da, a bara tomato a rosemary, felly, fel o'n i'n gweud, mae pethau wedi gwella, a mae'r blawd gwahanol un ar gael nawr heb gluten. Blawd i farau sydd â fi fan hyn nawr, 225 gram. Mae un blawd codi gael blawd plaen, felly mae'r un gret. Felly 225 yn y fowlen, a wedyn mae dy fi un llwy de o halen mewn, a wedyn hanner parmesan, 30 gram yn gyfan, a hanner yn mewn fanna. A felly sicrhau bod hwn yn codi nawr, mae rhaid ni ychwanegu'r powdr codi. Nawr, y peth sy'n heb gluten yn amlwg mae rhywbeth yn gallu fod bach yn drwm, a felly na pam mae rhaid ni sicrhau bod digon o bowdr codi yn mewn. Ond hefyd, beth arall sy'n bwysig yw'r cynhwysion glyb. Ar ôl ar brofi bach dros yr wythnos, fi wedi sylwi bod hanner y cynhwysion rhaid fod yn lyb, achos mae heb gluten, mae'r pethau'n gallu fod bach fwy sych a drwm, fel o'n i'n gweud. A felly, wrth ddefnyddio pethau fel y llath enwyn sydd â fi fan hyn, a mae 250 ml fan hyn dy fi, mae asid naturiol yn hwn sy'n mynd i helpu adweithio gyda'r powdr codi, sy'n mynd i wneud rhywbeth bach fwy ysgafn eto. 2 wy mewn fan hyn, felly hwn sy'n mynd i y gluten eto sy'n cadw popeth da'i gilydd, a heb hwnna mae e jyst yn torri i gyd yn gyfan yr broblem. Ti'n torri mewn i rhywbeth, mae fe'n crymblan yn bob man. Felly y wy yn cadw popeth da'i gilydd, a wedyn mwyn cael blas y tomato mewn, olew y tomato, 2 lwy fwrdd o hwnna'n mewn. A felly eto, mwyn cryfhau'r blas y tomato pwre ryw lwy fwrdd. Nawr, jyst newch siŵr bod chi'n checo cefn pob pecyn i sicrhau bod dim gluten yn y pethau gwahanol yn hefyd tra bod chi'n goginio. A felly, na gyd yw hwn wedyn, yw ychwanegu popeth da'i gilydd mor rwydd â ni. Bach yn rwyddach na ni bara cyffredin, yn dyfe, chi'n gwybod? O'n i'n mynd i ofyn, Catrin, ti'n wyt ti, mae dy ti gaffi, ti'n arbenigo mewn ti sienod a bara phethau. Os na fwy o alw i ti erbyn hyn? Oes, lot fwy. Mae rhaid cael rhyw fath o opsiwn yn sicr ar y fwydlen. A hefyd, byddwch chi'n sylwi, dy'r bara, mae'r bara bach fwy fel teisen, ond dy'r cacennau, mae rhaid fi weid, fi ddim yn gweld unrhyw wyniaeth i fod yn hollol onest. A i fod deg, mae nhw dal yn eitha ysgafn, felly mae'n gweithio, a mae pobl sydd ddim â problem yn hapus i fwyta nhw hefyd sydd yn gret yn dyfed. Felly, ie. Rofi fe'n unan yn hydaf. Wel, ie, gallwch blasu fe fynned nawr. Felly, y tomatos, fel ni'n gweud, 8 darn o'r tomatos sych, felly mae lot o flas i reina, a chydig o rosemary yn mynd tu fewn ar ben. Ti'n dwlu ar rosemary. Ti'n dwlu, o. Ni'n gweud gynnau fe. Wel, mae'r dorthyn wedi cael ei wneud i ti, Dafydd. Ie, berffeth. Felly, rhaid, tin wedi leino, 900 gram, tin gyfer 900 gram. A felly, jyst roi'r cyfan yn y tin. Mae'r ffwrn wedi cynnesu dy fi ar 160 tymerau Celsius nwy 4. A mae hwn yn coginio am ryw awr. Nawr, yn amlwg, bach yn wahanol i bara cyffredin. O'n i'n mynd i weid, ti wedi gwneud hwnna lot gwych yn y bara arferol, ni ddim wedi gadael hwn i godi. Mae modd wneud bara tebyg ffordd na, yn dyfe, ond mae hwn yn bara cyflym sy'n gret. A hefyd, chymod, gallwch chi arbrofi gyda'r seitiau traddodiadol eich hunan, yn dyfe. Just defnyddio Ti wedi rhoi beth oedd ar ôl o'r parmesan ar y top? Felly'r parmesan ar y ben, a'r bach fwy o rosemary, fel o'n i'n gweud, ar ei bennau, a ryw awr, ond mae rhaid i'r sgiwau ddod allan yn glir fanna. A felly mae dy fi un wedi bod yn coginio dy fi fan hyn nawr. O, bydd rhaid ni gasleisio, ynddo? A na i ni dorri darn o hwn yn gyflym i chi drial. Ni'n meddwl bach yn gynnes, ond hwn yw'r ffordd gorau i fwyta bara, yn dyfe, yn dwy'n neis ffordd hyn. O, ie. Gwynt bach hyfryd Sydd mas o'r ffwrn. A fel llwch chi weld, mae'n... O, mae hwnna'n torri neis. Mae'n torri neis, ydy. Ond mae'n wahanol i bara cyffredin. Fel llwch chi weld, gyda'r tyllau, mae bach fwy fel tischen. Falle bach o fenyn, falle fanna. Efyd. Mae'n man, efe. A toron ni hwnna'n hanner. A blaswch chi hwnna nawr te i weld beth ych chi'n meddwl. Reit, o, mae'n dwy'n neis. Ond mae'n digon o flasen o fe sy'n neud e'n flasus i pawb hefyd, yn dyfe, ti'n modd? O, mae hwnna'n lyflu. Mae'n lyflu, mae fe bach mwy fel trisio. Ydy.
Mae'n ffyn. Swn eisiau na gaws ar hwnna. Ie, bach o gaws, neu lle ti wedi gwneud frechtan dy hwnna, fe, neu bach o Mae hwnna mor salad. flasus, mae'n neis iawn, ydy fe? Ydy. A parmesan a rosemary yn ychwanegu lot o flasau, ynddo e? Fi'n dod nôl am hwnna.